Hello guys, August ning 20 zaanglei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. E tu zaanglei Chin mipi he ruah ding i a kan na thimmi le Chin mipi sinah chim kaa timi hi pathum a si i pakhatnak ah tuchun ah linsa taktakmi Hakha khua chungah sac ralhrang nih mino pathum meithal an kah hna timi thawngpang kha thawngpang dik sin si lo timi ka fianter lai i cun a pahnihnak ah Matupi peng ah Matupi peng ah sac sac ralhrang bantukin Chin Brotherhood chungtel nih mino hramhram in tlaih ding ah or ṭingṭan training nan kai dih lai timi nawl an chuah ruangah mino tampi an zamnak kong kha kan langhter te lai. Cun a pathumnak kan ruah te dingmi cu nai ah CDF Hualngoram nih minung panga an tlaihmi hna kong he pehtlai in an dirhmun le zeiruang dah an tlaih hna timi kha fianternak cuhlan ka tuah cang nain fiang tein ka van fianter lai i an thla cang hna maw thla cang hna lo timi zong kha fianternak ka van tuah lai. I ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin Laiholh tein Chinram thawngpang theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe ra tuah ve dingin ka van i sawm hmasa hna. Okay, a si ahcun thawngpang chung kan lut colh hna lai i a pakhatnak ah tuchun Thantlang sorry Hakha khua chungah a cangmi thil kong kha kan zoh hmasa hna lai. Kalay keimah nih thawngpang ka dawn ning le ka theih ning in ca in ka van ṭialmi te le a dang ṭialmi he ka van phone chih i ka van rel hmasa lai i ka rel hnuah ka thil sining kha ka van langhter lai. Hakha dirhmun zeidah lawh ṭih a nung taktak maw? Mipi ta inn leng an chuak ngam maw? Timi pawl ka van fianter dih lai. Chinram Hakha khuapi ah sac ralkap nih siangngakchia student pahnih tel in tualchung mi pathum cu meithal in an kah hna i hliam an tuar. Minung pakhat hi a hliamhma a fak ngai tiah theih a si. Nihin August ni 9 zinglei suimilam hleikhat le cheu hrawng ah khan Hakha khuapi lamtawnnak tungtar suimilam pawng ah sac ralkap nih tualchung mi meithal in an kah hna i Thantlang peng Suarngen khuami pa pakhat cu a paw ah an khen. Siangngakchia nu pahnih cu an ke ah an khen hna tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap nih khuachung ah meithal in an kah hna i pa pakhat a paw ah an khen, nu pahnih hi an ke ah an khen ve hna. A paw i an khenmi pa cu sizung ah an tlikpi. A hliamhma a fak ngai i lungretheih ngai a si. Sianginn kai liomi nu pahnih hi cu an hliamhma kongah lungretheih tuk ding a si lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Mah thawngpang hi tualchung mi pakhat kan ti tikah thawngpetu minung kha langhter awk le mipi sinah chim awk le phuan awk kha a min siseh a umnak zong siseh chim awk le phuan awk ṭhat lo caah khan tualchung mi pakhat tiin kan vun langhtermi kha si. Okay, mah kong he pehtlai in zeidah va chim ka duh ti ahcun mah hin thawngpang a lang ning cun khattelei ahcun sac ralhrang zong hi an maw ve lo. Nu pahnih a kong hin cu fiang tuk in ka thei lo nain pa pakhat kong hin cu tihin si. Anih he Thantlang peng lei in or Suarngen lei i Thantlang lei sorry Hakha a ra tlungmi a rami si tiin thawng ka theih. I sac ralhrang nih diary an ti i anih Kawlholh a thiam lo tiin thawngpang an ka pek ning cu si. Anih hi Kawlholh a thiam lo i a dir lo caah sac ralhrang nih voi thum tiang meithal in an kah timi kha thawngpang ka theih. I a hliamhma hi a fak ngai i anih hi a nung lai a nung te lai maw a dam lai tiah thawngpang zeihmanh aa fiang kho rih lo. A ruang cu voi khat lo meithal ka si lo voi thum tiang ka timi kha thawngpang ka theih caah voi thum tiang meithal an kahmi cu a serious ngai ti cu a fiang. Serious lawng si loin a paw ah si a si i paw ah kahmi cu ṭih a nung. A ri a ril hna ṭhi ahcun ruahchannak a um tuk lem lai lo. Zei si poah atu tiang ahcun an nun le dam kong ah thawngpang fiang zeihmanh kan theih lo caah mipi nih thlacam bawm hna usih timi kha chim ka van duh i pa pakhat cu a serious ngai sizung an chiah. Nu pahnih belte hin cu an ke lei ah an khen hna i anni belte anni pahnih hin cu a hma a fak lem lo i thinphan awk a um lo an dam zau ko lai timi kha thawngpang kan lak khawh ning si. Okay, tuchun Hakha Thantlang Hakha sac ralhrang nih meithal civilian mipi an kah hna mino an kah hna tim kha a dik maw ti cu thawngpang dik si ka chim dih cang bantuk in. I ka zawn hi zeidah van pe chap ka duh ti ahcun atu lio Hakha hi dirhmun ah an dirhmun a chia ngai. Mifim tam deuh ti ko selaw khua a ruat kho dingmi le zei ka ti lai daithlang loin ralring tein nifatin keimah ka si ah midang dang nih thong ralring an pekmi a zulmi minung cu tampi an him. Atu lio ah Hakha khuachung ah sac ralhrang nih mino tlai ding i an kawl cu man hai atu tiang 60 leng an tlai cang hna. 60 leng chungah mino cheukhat cu an thlah hna i cheukhat cu an chia rih hna. An chiami pawl khi tah zei bantuk minung dah an si i an thlahmi pawl kha tah zei bantuk minung dah an si ti kha hnu ah ka fianter te lai i ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun The Chinland Information keimah tel chih in media tampi nih Hakha khua chung Kale, Rangoon, Mandalay, Myitkyina hmun dang ka dang kan Kawlram a him lo. Ralhrang an umnak hmun vialte a himnak um lo caah atu lawlaw seh nan umnak hmunhma a phan rih lo hmanh ah a caan a phan te lai i nan sinah hmun dang ka dang a cangmi thil a cang ve te lai i tlaihkhihnak a um ve te lai timi kha The Chinland Information zong nih voi tam tuk ka rak chim cang i ka nolh ka bia theimi zong tampi nan um lai. Ka nawl i ka chim cu ma ko nain cheukhat cu zeirel lo phun in khuachung ah kan vak i kan i chawk. Ka chim tawn, Min Aung Hlaing a ralkap thazaang a der tuk cang. Special force tampi a ngeimi hna le ralbawi tampi an thi cang. Ralkap tam tuk a herh. Dusa dusa in khua khat hnu khua khat in Min Aung Hlaing nih mino tlaih ding in rian a ṭuan cuahmah lio a si. I mah kong he pehtlai mipi i ralring law fimkhur ung timi ka voi tam ngai ka ra chim cang nain minung tam ngai cu kan bia zeinak ka rung rel piak lo i atu a cang thluahmah. Atu tah cangmi thil a puai lo ka ti lo, a puai tuk. Asinain a puai tuk kan ti dingmi thil hi kan theih caah a puai tuk kan ti hlan ah mipi i ralring hna usih, fimkhur hna usih ka ti duhmi kha ka rak ti duhmi kha si. I atu tan ka chim bantuk in thil a cang thluahmah mi si caah Chin mipi a tang rihmi zong ah kan fimkhur taktak a hau. Atu hi a cangmi thil hin cu ai thawk ka te lawng si. Ai thawk ka te lawng bak si. A thawk ka te lawng si. Kan fimkhur taktak a hau. E mah kong he pehtlai in zeidah van bet chap rih ka duh tiah cu tuchun ah nazi pathum pali chung bak Hakha lei pehtlaihnak ka tuah hna ka chawn hna. Ka chawn hna tikah Hakha dirhmun zeidah a lawh timi ka hal hna ah tikah minung tampi a fimkhur deuhmi or media tampi nih kan chimmi bia a ngaimi le a ralringmi tampi cu inn leng ah kan chuak ngam ti lo i kan um ko. A herh bak lo ah kan chuak i a himnak hmun ta ti lo cun phone chawn zong kan ngam lo timi kha thong an ka sinah an thanh. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun a ralringmi cu an him ve bak. A ralring lo i keimah aa ti vemi midang midang chimmi le cawnpiaknak ralring peknak zei ah a rel lomi cu an tong thluahmah ko lai. E ka bia a ngaimi chungah nan chungkhar, nan sahlawh, nan unau, na Chin mipi, na Facebook ah siseh, phone in na chawn ah siseh, ralring pek cio ding in tuzang le sawmchi ka van i duh hna. Okay, a si ahcun nai ah thong thong an thlakmi hna le an tlaihmi hna kong ah kha ka van kir ṭhan lai i atu lio ah Hakha khua chungah mino tampi an tlai cang hna i thong an thlak hna i cheukhat cu atu ah thonginn ah an um hna i cheukhat cu an thla ṭhan hna timi thawngpang kan theih. A dang ka van chim hlan ah an thlami minung kha zei bantuk dah an si ti ahcun sac ralhrang nih Hakha khua chungah an tlaih hna i an thla ṭhanmi pawl kha zei bantuk dah an si ti ahcun a dam lo. Ṭha tein test nak an ngei hna i check nak an ngei hna i hin cu a dam lo, ral a tuk kho la lo, ṭingṭan a kai kho la lo, train a kai kho la lo an timi pawl cu cheukhat cu a ṭha tein an thla hna i cheukhat cu nu le pa nih tangka an tlen hna i an thla hna. Nu le pa nih tangka tlen i an thlami pawl khi cu a dammi si lo i a dam lomi deuh khi an si. Taksa le chambaunak le weakness kan ti la cu Mirang cu weakness physical weakness taksa lei chambaunak tete an ngei ruang i an thlami hna tu a si. I atu i an thla lomi kha cu a dammi an si. Hin cu ṭingṭan a kai kho lai, ralkap a ṭuan kho lai an timi pawl cu atu an thla hna lo. I ka zawn ti zeidah chim ka van duh ti ahcun Tho tuchun ah ṭha tein thawngpang ka hlat i thawngpang an ka pek bakmi cu Hakha khua chungah mino an tlaihmi hi a dammi minung zakhat zakhat maw 100 minung 100 an tlin bak in thlanglei Kawlram Kawllei ah sac ralhrang hmunpi lei ṭingṭang training kainak lei ah an kuat hna lai timi thawngpang ka theih. Minung 100 Hakha mino an tlaih hna i an tlin bak in thlanglei ah cunglei nih order an pek hna bantukin an kuat hna lai i ṭingṭan an kaiter hna lai timi kha thawngpang ka theih. I atu i a tangmi an tlaihmi hna caah khan ruahchannak cu a tlawm ngai cang. Sac ralhrang nih zeitindah an tawlrel te lai? Asilole CDF an si ah, CNA an si ah, CC ralkap nih zeitindah an lam an kham te lai i an tuah te lai timi cu keimah le kam in cu zeihmanh chim khomi le idea ka ngei lo. Kan chim khomi hna cu a cang te dingmi thil kha ka chim ciami a si. I zeidah chim ka van duh tiah cun mino tampi sac ralhrang nih tlaihnak in cun Hakha khua chungah ka um ko, inn ah kaa er kho lo, ka chuak ko lai, ka leng ko lai ai timi cu nikhat khat cu sac ralhrang nih an tlaih hrimhrim. Sac ralhrang nih tlaih na duh lo ahcun inn chungah khan dai tein ra um ko. Mino, nan nu le nan pa, nan u no sahlawh upa an um ko, a herhmi thil cu amah nih in cawkpiak ko hna seh, in zelpiak hna seh. Cun inn chungah kaa er kho bak la lo na ti ahcun CDF ah lut, CNA ah lut timi kha tucaan le cah kan duh hna. Inn chungah kaa er kho la lo. Kei cu Halkha mino ka si. Halkha khua chungah ummi ka si. Inn chungah kaa er kho la lo i inn chungah ka um kho la lo na ti ahcun sac ralhrang tlaihnak in cun sac ralhrang phisawṭhi ralkap ṭuannak in cun Na ralkap hawi dothlennak a kalpimi CDF sinah maw CNA sinah ra lut ung timi kha tuzang lei ah Hakha mino sinah cachi kan duhmi hna a si. Hakha khuachung a him maw? Him hlah. Cu hlan nakin atu ah ṭih a nung deuh. Tuchun nakin thaizing lei ah ṭih a nung deuh chinchin te lai. Nan fanu nan fapa atu ah siang an kai ka theih. Cozah siang cozah siang ngai kha cu a kaimi an tlawm tiin ka theih i Anmah sac ralhrang supporter le sac ralhrang he rianṭuanṭi tampi dah ti lo cun cheukhat dah ti lo cun tam deuh cu private sianginn ah an kai ngawt dih timi kha thawngpang ka theih. I zeidah ka zong chim ka van duh ti ahcun nan fanu nan fapa le siang ah a kalmi siang kaimi an si ah kaiter hna hlah ka ti lo fimkhur tein kai hna seh. Atu ah sac ralhrang nih kum 16 in kum 15 in a cunglei tlaihkhihnak le ṭingṭang kaiter ding kha tuaktan an ngei cuahmah lio si caah nangmah cungah na fanu na fapa cungah mah bantuk thil a can ve lonak dingah le tuchun ah sac ralhrang nih mino meithal an kahmi hna bantuk in na fanu na fapa an cungah a um ve sual lonak hna caah le na fanu na fapa cungah a tlun ve lonak ding caah The Chinland Information nih tuzang lei ah dawtnak le zawnruahnak he thawngthan kan duh hna. Ok, Hakha kong cu mah vial kha siseh law thawngpang pahnihnak kan lut hna lai. Thawngpang pahnihnak he khi zei ka ti lai thawngpang theih nuam lo ngai pakhat zong si ve hoi. Tuzang lei kan ruah dingmi thawngpang ṭha hi um lem lo thawngpang chia ngot lawng te si a ngei zia tu thiam te ung law. A pahnihnak cu Matupi peng ah ralkap tlak ding in mino rawt an tong ruangah a zammi an tam timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in thawngpang laknak lei nih an chim ning kha kan van rel hmasa lai i keimah nih thawng ka relmi chung in kha tlawmpal ka van tel chih te lai. Chinram Matupi khuapi a uktu CB CB cu Chin Brotherhood, Chin Brotherhood cu Rakhan AA Chin timi he ṭuanṭi. Chungtel MRO CDM Matupi nih kum 16 cung mino pawl cu ralkap tlakter dingah hramhram in an rawt hna ruangah mino tam ngai cu ramdang le hmundang ah an zaam hna tiah Matupi tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in Matupi tualchung mi pakhat nih cun August ni 17 ni ah khan Luivang khua sianginn ah ca a cawng liomi ah kum 16 cung mino 11 an tlaih hna. Siangcachim nih an thlau len ko hna nain an duh lo. Siangcachim pahnih zong an tlaih ve hna i an zate ah minung 13 an si. Cheukhat cu ramtang ah an zaam i cheukhat cu Razua, Razua lei hna ah an zaam tiah an chim. Atu hrawng ah MRO CDM Matupi ralkap pawl Matupi peng Khuahong, Dainam, Danan le Boring khua ah an lut i ralkap an khawm hna. Nawlngai tein ralkap a tlami cu kum thum an ṭuan lai i rawtchawm an hau mi cu kum ruk ṭuanter an si lai tiin an ṭhipphai hna tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Kum 16 le kum 40 karlak mino vialte ralkap tlak ding. tlak dih ding in an ti hna i ralkap tlak kho dingmi mino an zamter i a bawmmi zong MRO CDF Matupi nih dantat an tim hna tiah theih a si. MRO CDF Matupi nih ralkap tlakter dingah hramhram in mino an rawt hna ruangah MRO CDF Matupi hram hmunram chung um tualchung mi tam ngai hingka lei ah an phan. Kannih cu hramhram in ralkap ah tlakter kan tim hna lo. Mipi an fak sual lai tiah a hlan tein kan thanh lonak a si. Cu bantuk cu a than zong kan than lai lo. Mipi har an tawn lai caah an tlam a tling lo, tiah Chinland Council chungtel CDF Matupi in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim ve. Hika zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Hakha khuachung ah Min Aung Hlaing nih mino a tlaih thluahmah hna. Min Aung Hlaing pakhat Hakha khuachung ah rian a ṭuan. Sac ralhrang pakhat nak. Atu ah sac ralhrang a pahnihnak Matupi ah rian a ṭuan cuahmah. CDF Matupi, MRO, CDF, Chin Brotherhood chungtel, Chin Damiah, Rakhan AA, Nau le pawl, Rakhan AA, fale pawl nih atu ah mino sac ralhrang nih a tuah cuahmah mi atu ah Matupi ram ah an tuah ve. An dannak a um lo. What is the difference between An dannak zeidah um um lo. Hramhram in mino ralkap tlakter ding an ti. Hramhram in mino a duh lomi cu tlaih i an kalpi hna. Ti atu ah kum kum 16 mino siangngakchia zong an tlaih hna i siasima zong an tlaih chih hna. Online chungah cun a ṭha ngaimi le a fek ngai bantuk i bia an chim an lang. A chung le an tuarsannak hi fih a nung taktak khi a si. Atu khi CNA zong nih hramhram in mino bak a rawt hna seh cu an duh na lo buin a rawtmi cu phung, phung he a kalmi si. Ka, ka, ka chim ve ko la online chungah. Cu ve bantukin CB chungtel pawl nih CNA Chinland Council cu Chin Damia an ti. Chin Damia cu hong dah si atu an tuahsernak nih a lang thluahmah. Nu le pa lungre theitertu, khuanu khuapa lungre theitertu, khuanu khuapa ngaihchiattertu, khuanu khuapa an ram le an inn le lo ah a umter ngam lotu, mino vialte a zamter dihtu, CDF Matupi, MRO, Chin Brotherhood chungtel Rakhan A fale mah hin zei ruang dah tuah Rakhan A nih a fialmi hna si timi zong kha Chin mipi sinah tuzaan le fial langhter chih ka duh. Rakhan A nih a fialmi hna si i Rakhan A nih a tuahtermi hna si. Rakhan ram ah nizaan ka chim cang Rakhan ram ah ṭingṭang kai ding le training kai ding a aumi hna le a fialmi hna si caah atu lawlaw seh ka i a ummi pawl khi cu an duh lomi thar mino pawl kha atu sac ralhrang nih Hakha khua chungah Hakha mino zakhat an tlin bak in Hakha in Kawlrawn lei ah ka kuat hna la ti bantukin atu ah Rakhan A nih CDM Matupi rian a fial ve hna i minung an tling bak in Rakhan ram ah ṭingṭang kai ding in a kuat ve hna lai. Sac ralhrang tuahsernak le ruahnak le CB chungtel le AA ruahnak a dannak atu ah a um bak lo hi. Ai kal bak lo hi. Nan hmu ko hi. A hung cu dah Chin damiah si. Sac ralhrang bantuk lungthin a ngei taktakmi Rakhan AA bantuk ruahnak a ngeimi Honda si Chinland Council man si CB chungtel mipi nih nan theih. Latuai bak ah tu ah kan theih cuahmah cang. Thil dik lo le thil dik lo le thil hman lo cu a lang thluahmah lai atu cu atu cu ai thawk ka lawng si. Chinram kan dothlennak le Chinram ah buainak hi atu lawng ai thawk ka si ka ti kha Chin information nih a thawk ka te lawng si. A tang rihmi zong ah a linsa chin lengmang lai i a lang thluahmah lai timi kha tuzang lei ah mipi sinah van langhter chin le chimchih ka van duhmi a si. Ok, a si ahcun a donghnak kan kal hna lai i a donghnak cu pathumnak nai i online song linsa ngaimi CDF Hualngoram nih civilian minung panga an tlaih hna timi kong kha a si i mah kong he pehtlai in thil sining kha ka i thawngpang kan lak ning le ka van chia ning ka rel hmasa lai i ka van fianter te lai. Ruak kawlmi tualchung mi panga cu CDF Hualngoram nih an thlah ṭhan cang hna timi kha khawngsing ah a si. Chinram Falam peng Hualngoram hmunram chung kahdohnak ah a thimi CNDF ralkap pakhat ruak kawl ah a thawmi tualchung mi panga cu chekhlatnak an tuah hna hnu ah an thlah ṭhan cang hna kong CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu nih an chim. A tanglei ah van pe chammi a luancia June thla chung i Rikhodar khuapi kahdohnak ah a nunnak a liammi CNO CNDF ralkap uklian Piang ruak kawl aa thawmi tualchung mi panga cu Rikhodar khuapi lei i an kal lio an kal lio August ni 16 ning ah khan CDF Hualngoram nih Liana checkgate ah an tlaih hna. An panga in Rikhodar sakhan ah zankhat an riahter hna i chekhlatnak tuah in bia an hal hna hnu ah August ni 17 zinglei ah an thlah ṭhan cang hna kong CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Le a tanglei ah an van pe chapmi CNO CNDF he rian he hin remdaihnak ser in min kan thut khawh rih lo caah kan hmunram chung i khual a lutchuakmi cu ṭha tein kan check hna hnu kan check hna. Atu i minung panga hi kai an phan ah zu zong an ri ngai. Bia kan hal hna ah minung pathum nih CNDF in an i chim. A dang nih CDF Huangngon in an i chim. Kan ralkap hna nih bia ṭha tein hal an duh hna caah an hren chung hna i bia kan hal hna hnu ah ṭha tein kan thlah ṭhan hna, tiah Hualngoram hruaitu Pu Puite nih a chim. CDF Hualngoram nih zankhat chung an hrenmi hna cu Varung khuami Val Tuan Kim kum 26, Miklik khua kum 23, Bawi Siang kum 26 le Belaw khuami Lal Mun Sang kum 27, Thang Hnin Piang kum 23 an si. An chungkhat an si a simi CNDF ralkap uklian piangrawk an kawl i an kir lei ah atu bantuk in an tlaih hna. Ruak a kawlmi zong an hmu lo tiah theih a si. Atu hi CDF Hualngoram hmunram chungah zalong tein kal khawh a si ko. Ral kong le hmunhim kong ah chekhlatnak tete cu tuah pa lengmang a si. Hi bantuk an tuahmi ruangah hin thinphang le lungrethei in um ding a si lo. Thinlung thiang tein chekhlatnak kan tuahmi hi rak kan bawm cio u tiah CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu nih mizapi sinah nawlnak a tuah. Eka zawn hi zeidah chim le van beh chap ka duh ti ahcun tu lio ah CDF CDF Hualngoram le CNO CNDF buainak kong he pehtlai in ceasefire zeihmanh an tuah rih lo. Tonbiaruahnak zong an ngei lo. Kam hnih karlak chawnbiaruahnak zong an ngei rih lo caah an buainak hi a kar te la maw, an pehzul te la maw, a dai thai la timi kan thei lo. Hualngoram nih an la an zum lomi kan ti la cu mah pawl an tlaih hna i bia an hal hna mi kong ah cheukhat kan phunzai i CDF Hualngoram an sual an pal kan ti. Mah kong hin cu CDF Hualngoram mawhchiat awk a um lo. A ruang cu buainak kha Hualngoram chuah a cangmi si caah hi an zum deuh lomi le zeikatila check a haumi cu an check ding a si ko, an rian a si ko, an rian an ṭuanmi si ko ti tu in kha ka ruah. I zeisi poah ah nai hrawng online chung a linsa ngaimi Hualngoram CDF nih civilian minung panga an tlaih hna timi kong an pehtlai in kutthlaknak pakhat hmanh um lo. The Chin Information na ṭha tein ka hal hna. An kut an thlak hna lo, zankhat an riater hna i an thla ṭhan cang hna. Him tein an tlung cang timi kha tuzan le va chim chih ka duhmi a si. Okay guys, tuzan le kan ruah khomi cu mai vial siseh law atu tiang The Chin Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cung lawm tampi kan ngei. A tang rihmi chung zong ah nang ka support cio lai caah kaa lawm. Kan YouTube channel subscribe na tuar lo ahcun The Chin Information YouTube channel hi subscribe tuah ding kan sawm cio hna. Nifatin ka si khawh tawk in le ka si khawh tawk in thawngpang dik than khawh kan zuam hna lai. Ka man caan ah siseh a caan ah khual ka tlawn caan tampi um. Ka tlawn lawn caan ka tlawn lawn lo caan ah ka um caan ahcun thawngpang dik le thawngpang fiang than khawh peng kaa zuam peng lai tiin khan ka bia ka donghter. God bless you all. If you have fun.